Kan mino hna hlarep ṭhat le ṭhat lo cu nan ngaih ve ko le ka chim ti lai lo nanmah cio tein rak ka tuaktan ko ti kha biahmaiṭhi bantuk ah van chim ka duh. Baibal carel ka duhmi hmun hi a si sau nawn in ka van rel lai. Korin kuat khat dal 11 caang 20 le caang 7 kha pakhatnak ka rel lai. Korin kuat khat dal 11 caang 20 le caang 7. Cu bantuk ve in Bawipa thangṭhatnak dingin a chang cu nan ei i a hrai cu nan din ahcun cu bantukin a tuahmi paoh cu Bawipa pum le thi chung i sualnak a tuahmi nan si. Thangchiatnak ti si kha ma kha nan ka palhpiak sual lai ka nolh ṭhan la. Cu bantuk ve in Bawipa thangchiatnak dingin a chang cu nan ei i a hrai cu nan din ahcun cu bantukin a ruahmi paoh cu Bawipa pum le thi chung i sualnak a tuahmi nan si. Cucaah ahohmanh nih amah le amah kha a lungthin i dap cikcek sehlaw cu hnuah chang cu ei sehlaw hrai cu ding seh. Zeicahtiah chang kha a ei i hrai in a din tikah Bawipa pum sullam kha a hngalh lo ahcun a ei a din ah khin biaceihnak a ei a din chih. Cucaah cun pei mi tampi nan zawt nan fah i a thih zong tlawmpal cu nan thih phah kha a si cu. Kanmah le kanmah kha ṭha tein kan i dah hmasa ahcun Pathian biaceihnak kha kan huah lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih bia a kan ceih i dan a kan tat cu vawlei sinah sualphawt chih kan si nakhnga lo caah a si. Pahnihnak hi Matthai dal 19 caang li in ka rel lai. Jesuh nih cun a hramthawk in Pathian nih nu le pa cu a ser hna. Cucaah pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fon lai i cu hna pahnih cu pumkhat an si lai tiah sertu nih cun a ti ti hi Cathiang chung ṭialmi kha nan rel bal lo maw? Cucaah pahnih an si ti lo, pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh, tiah a ti. Tuzing hi phungchim kan nih Laiholh in phungchim kan ti a cheukhat nih thawngṭha chim an ti lengmang i a hramthawk tein phungchim an timi kei cu a hmaan ko rua tiah ka ruah caah phungchim bantuk chim si loin cawnpiaknak bantukin Khrihfa kan tuanbia hi tlawmpal te kan kan hngalh tikah kan theih tikah hi kan nunnak i kan tuah tawnmi a biapi bik in Khrihfa kan sinak ah kan tuah tawnmi hi zei sullam in dah kan tuah ti kan theihnak a si kho hnga maw ti ka ruat i phung dang i kan tuahmi sermon pek si loin preaching si loin teaching bantukin cawnpiaknak bantukin thawngṭha chim ning law ti kha ka duh i nan ka ruah thiamnak lai zong kan nawl hna. Zaangfahnak tein projector kan ngeihmi kha hika in ka control khawh lo caah anmah nih control piak lai. Atu lio vawlei cungah hin a tam bik Khrihfami lakah a tam bikmi cu Catholic kan timi hna an si. Roman Catholic an si i kannih Kawlram hna ahcun an tam tuk lo nain Philippine ram hna cu an dihlak ngawt in Catholic an si i vawlei cungah hin an tam ngaingai. Atu lio ah Pope a ṭuanmi cu a tanglei cemmi kan ṭialmi khi si Pope Leo the 14 ti si. America mi a si. America mi a si i thlanglei America ram ah khin father in a va kal i a donghnak ah cun Vatican ah a va kal ṭhan i cu Vatican ah cun an thimnak ah kan hnulei ah te ah khan tukum chungah a si ko kan hnulei te ah khan Pope ah an thim i zei ruangah an dih i Pope ah Pope uk in an uk tiah cun a hramthawk bik cu number pakhatnak i ka ṭialmi bantuk khi si. Peter zaka ah an i thimmi si. Peter cu zei ruangah dah cuticun an upat tiah cun Matthai dal 16 caang 18nak ah khan na min hi Simon a si ti lai lo lungtum tiah kan ti lai lungtum cu Peter tinak cu si Petros anmah Greek holh in Petros kan ti lai ti si cu lungtum cu lungpi cungah cun ka Khrihfabu ka dirh lai a ti I will build my church on this rock church on the rock kan ti lengmang mi COTR kan ti mi hna khi mah hi Bible cacang cu an i lak mi si hi lungpi cungah ka Khrihfabu ka dirh lai i nangmah cu vancung kut ka tawh kan pek lai i vawlei cungah na hrenh kanh mi hna cu vawlei cungah hin ah anih cu vancung ah kai hlah seh ti innka na hrenh kanh mi hna cu hrenh taktak an si lai i na onhmi hna cu onh taktak an si lai tiah Peter kha rak ti. Cucaah cun Pope hi sual ngaihthiamnak power zong a ngei. Zeicahtiah kut tawhpi cu dawh ai tlaih cu. Peter symbol Peter hmanthlak nan hmuh paoh ah tawhpi ai tlaih tawn lai. A sullam cu van kut cung kut ka tawh tlaitu si. Na luhmi cu luh, na hrenhkatmi cu hrenhkat ti si. Hihi an uar taktakmi si. A hmanthlak hi cu Peter taktak cu si cu va si lai lo dawh. Sihmanhsehlaw Peter an suaimi hmanthlak a si. Le cucaah pop uknak tangah cun pop cu phundang in ka chim sen mirang holh cun jurisdiction an ti i a nawl vialte hi ngaih viar a si. Pop nih cuti ti timi kha cu a lonh lonh lo ding si RCM pawl nih mu. Le kha kha a ṭha ngai ve. Zeihmah an nih dang pop nih a ti timi pin ah cu zeihmanh um ti lo le Peter zaka a thimmi a si tikah Jesuh Khrih nih nawl pekmi bak a si tikah khan tu tiang hi cucu pop an uarnak cu si. Pop a van changtu Peter a vang thih tikah kha lio cun pop ti an au rih lo dah. Sihmanhsehlaw a van changtu ah an thimmi pa cu Linus ti si i 2 Timothy chapter 4 verse 21 ah a um lai. Khakha a min a um ve. Kha Linus kha pop pahnihnak ah siseh ti an rak thimmi si. A pathumnak hi Saint Clement I first Saint Clement the first ti an ti. Pathumnak tiang lawng ka ṭial. Tu tiang hin pop 267 an um cang i a donghnak 267nak cu Pope Leo the 14 hi a si. American mi a si. Atu tiang ah hin vawlei cung zei kan ti hnga politics zong hi hi RCM pawl nih hin tampi influence a tuah ti kha kan hmuhmi a si i makha kong hi kanmah zong nih kan theih ah a ṭha rua tiah ka ruah caah cu pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak, okay, hi Roman Catholic tiah kan rak ti hlan hna hin Khrihfami Khrihfami sawn rak si ko. Asinain kum thong khat hrawnghrang ah hin Khrihfabu chungah khan elhnialnak a rak um ve. Kanmah Khrihfabu cio bantuk kan si ve ko. Falam Baptist Church zong an si ve ko lai. Cun a dang zong an si ve ko lai. Khrihfabu chungah khan an van elhnial ve i tamain a cawngmi nih cun kan theih tawnmi cu a ciaung yin timi khi um. Siphi ah chin a ciaung yin zeiruang dah ral an tuk timi mu a sullam khi vong tampi a donghnak te lattalo a ciaung yin timi khi um ve. A donghnak te ah khin a hong chuak tawnmi Bawipa zanriah kong an si to le annih hi kum 1054 AD ah an i ṭhen i a sul Bawipa zanriah kong an i ṭhen. Bawipa zanriah hi Pathian Bawi Jesuh Khrih nih ka thi a ti ka sa ti ca a thi taktak a si maw a sa taktak a si maw timi le a si lo deuh hi cu thlarau nih thlarau lungthin um lawngah a sa taktak a si timi kha an i el i a ngaingai te cun kha biapi tukmi si lo nain phundang i ka chim si ahcun uknak khan i cuh ve, jurisdiction khan i cuh, cun leadership khan i cuh, aho nih dah kan hruai lai timi khan i cuh le a donghnak tein chimmi tu cu Bawipa zanriah kong sihmanhsehlaw an i ti kho ti lo i 1054 ah hin West le East nitlak le nichuah tiah an i ṭhen i nitlak lei pawl kha Roman Catholic tiah an ti hna i Rome khua ah Italy Rome ah khin an an center a si i Christian Orthodox kan timi hna cu Syria ram ah khin a rak si. Atu ahcun an tam biknak cu Russia an si, ka chim cang bal mi si ko. Egypt ah an si, Syria ram ah an si. Syria le Russia atu zong an i dawt ngai nak khi zei ruang si ti ahcun Orthodox pawl nih an dawtter hna cu mu biaknak nih khan. Makhan hong um i Christian Orthodox pawl kha cu phundang te va si ve ko. Roman Catholic kha an vong kal kum 1054 khan kum 1517 a tlin tikah kanmah cio bang an si ve ko. Power kan timi, nawlngeihnak kan timi Pope nih a duh paoh in a tuah ve. Power abuse timi ka tuah ve. Tahchunhnak ah anih cu vancung kut ka tawh tlaitu a si caah an Khrihfabu hei ti ko ning Roman Catholic i an fan kha zo le a tlawm chin lengmang ngai. Cun minung cu hakkauhnak zong kan ngei cio cu a hak a vong kau ciammam mi dah tuah tiah cun sual ngaihthiamnak catlap timi an zuar cu. A dang thil thil tampi lakah pakhat te van chim ka duhmi si. Sual ngaihthiamnak catlap timi cu pop cu tawh tlaitu pi cu pei si fam cu nikhat ka ta vancung khua na kai tikah hi catlap te na piah cun vancung ah na lut ko lan ti le cu catlap te cu an rak zuar cu aw cu tluang cu tiang cun powers abuse a tuah ve. Cu tikah Martin Luther an timi khi khi a mui khi a tlanval lio mui si rua. Martin Luther an timi nih hin a duh lo. Amah kha chuah ai tim lo. Asinain hi kan Khrihfabu a hmaan lonak a ti 96 thesis tiah an ti. Pakhat hnu pakhat in 96 a hmaan lonak kha ṭial i amah Germany ah khan ve a bet in biakinn ka hmai ah a bet i hi vial hi vial hi a hmaan ti lo tiah a ti. Kha tikah khan an thin tuk i Pope le a minung pawl cu an thin tuk i Martin Luther hi excommunicate tiah an ti. A sullam cu an Khrihfabu nan chuah chuak tiah an ti. John Wesley ka palh sual rua Zwingli te hna nih khan an van bawmh ve i Martin Luther nih cun atu i Lutheran ti bantuk pawl khi Protestant tiah kan timi hna hi Martin Luther le a hawile pawl nih an chuahpi hna. Protestant zong cu kan vai rem ve hoi lo i Presbyterian hei ti bantuk le Methodist hei ti bantuk le Baptist ti ahcun kan vai ṭhen leng luang nain a hramthawk ahcun Martin Luther hi chuah duhmi si lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu in an chuah. Zei ruangah ti ahcun Khrihfabu sualnak kha a ṭial ruangah tiah tuanbia kan hmuhmi si. A pathumnak Hi Baptist pawl kong a si i atu nai ah khan kan van timi ah khan 1517 ah khan Martin Luther kha nih kha an chuak ko nain kannih Baptist pawl hi cu kan hong rau deuh kum 70 hrawng hnu ah khan 1609 hin First Baptist Church khua dah an dirh ti ahcun Netherlands ah an rak dirh. A cheukhat nih Holland ti an ti mu. A dirhtu pa hi John Smith ti a si. Le anih nih a ruah cemmi cu Nairam Johnson nih a ruahmi he khan ai khat. Tipil kan i pek tikah ngakchiat te i a zeihmanh a thei lomi mah cucu tipil kan pekmi hna cu a hmaan lo ti kha a ruat peng. Pakhatnak. A pahnihnak cucu Bible chungah pil ding ti um komi ti chungah pil ding ti si komi Baptisma kan timi cu ti ah pil Kawl holh in chin ti si komi a cucu a thler i kan i thelhmi cu a hmaan lo. Kan lung a fim bak i ah Bawi Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian si tiah ka zumh ti kan lung kan i thleh lawng ah pei cucu kan pil awk a si cu a cu ngakchia te tipil pek cu a ti peng nain ahohmanh nih an zul duh lo tikah ah a zei si paoh zong ah tiah amah le amah kha tipil ai pe i Netherlands ah kum thong hnih le kum kum 1609 ah Khrihfabu kha a dirh ti si. Amah le Thomas Helwys timi pa hi England ah an kir le kum 1612 ah khakha John Smith le vei nih hin Thomas Helwys nih hin Khrihfabu England ah an dirh ve. Khan van dirh tikah khan kan hnulei ah ka chimmi Henry the Eighth timi pa nih khan biaknak kha a hrem hna. Anih kha Henry the Eighth ka chim cangmi si caah ka ṭial ti lo. Pope a u sorry kha pa nih khan kha siangpahrang pa nih khan a upa nupi kha a ṭhit caw. Mah kha kha thinhang tuk Pope nih. Ma cu tikah cun ah chuak ning a ti le kha pa kha misual ngai si mu nupi panga ngei pahnih cu thah hna hi na pahnih pa nih duh ti le hi thah mai ko hna cu aw le kha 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 pa nih khan Khrihfabu Anglican a si lomi paohpaoh cu a hrem tuk hna tikah ah vei kha hi hna hi church an dirh ko nain Baptist an si ko nain an zaam ve ciammam i 1638 ai hlat lo khi aw 1612 ah ve England ah an dirh le 1380 ah hin American ah Roger Williams timi nih hin ve First Baptist Church a dirh ve Rhode Island timi ah khin a rak dir ti si. Anih hi cu 1638 cu hla ngai ngai cang. Maka khan hong um i tuzing ah hin a tawinak in van chim ka duhmi kha vialte kha ka hei lonh i kan Laitlang ah Baptist Church an hmasa bik an dirhmi cu kum 1906 ah hin vei nih Straight sorry East Bawipa nih Dr. East an timi nih khan Reverend East nih khan a rak dirhpi hna i cu ahcun a hmasa bik i pastor a ṭuanmi cu Reverend Sui Zan timi Karen pa nih hin pastor rak ṭuan piak hna. 1906 hrawnghrang ah hin atu American ram ah hin atu i kan chimmi Pentecostalism timi a rak chuah ve in ai tong. Sinain kha Carson te hna nih mah kha pawl kha pakhat man an thei lo. Annih cu anmah an rak biaknak ṭhing te Baptist kalning ṭhing tein an van ti i kum 1906 ah zei kan ti hnga khi sizin khua lunglawm tein minung paruk Thuamhang le Pau Suan le an nupi le pahnih le Tumtling timi um eh ma cucu panga cu a dang pakhat um rih a min ka theih ka rel khawh lomi paruk le siangbawi te nih cun an dirh i Khrihfabu hmasa bik timi kha khuasak ah an dirh. A palinak Macu Khrihfabu Baptist kan timi hi tuchun ah zeidah chim ka duh ti ahcun a biapi bik in chim ka duhmi cu mei hi si. Roman Catholic he kan i dannak thil tampi um. Pakhatnak ah Pope timi kan nei lo kannih cu. Pope cu nan thim hnu in a thih hlan lo kha Pope a si. Kannih cu thimnak kan nei i a biapi bik in Baptist pawl nih cun zeidah kan zumh ti ahcun a zumtu vialte hi tlangbawi kan si dih timi kan zumh tikah ṭha tein tipil a ing i keimah cu ka zumh tak ko a timi paoh cu tlangbawi kan si dih kan ti tikah uknak kong zongah kan i khat dih ti kha si. Le RCM nih cun ordinance an timi a cheukhat nih sacraments ti an ti mu a thiang tiah an ruahmi hi pasarih a um. Le cu pasarih lakah kannih Baptist nih cun hi cu a thiangmi si caah Pope bantuk father bantuk si lo hmanh ah minung pakhat khat nih kan tuah deuh awk ah a ṭha rua tiah an ruahmi pathum kan nei. I pakhat hi cu vei a cheukhat nih an neih lo caah kai ṭial lo i matrimony timi khi cu vei zei kan ti lai ṭhitumnak kan ti lengmang mi khi anmah Mirang nih cun holy matrimony tiah an ti i a thiangmi ti ordinance pakhat ah an chiah. Zei ruangah dah a thiangmi ti an ruah tiah cun atu nai i Bible ca ka relmi kha a si. Bawi Jesuh Khrih nih cucaah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fon lai i cu hna pahnih cu pumkhat an si lai tiah sertu nih cun a ti timi Cathiang chung ṭialmi kha nan rel ve bal lo maw? Cucaah pahnih an si ti lo. Hihi cu Bawi Jesuh Khrih chimmi si. Pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen ti hna hlah seh. Nupi ṭhitnak kan timi hihi Bawi Jesuh Khrih nih a thiang tiah a ruahmi a si caah amah hrimhrim nih Pathian nih a fonhmi hna cu ṭhen ti hna hlah seh tiah a tinak a si. Phundang kan chim si ahcun thlarau ai tel tiah an ruah. Pathian rianṭuannak ai tel tiah an ruah. Cucaah cun a thiang ṭhitumnak kan ti tu hrawnghrang ah hin a annih tham cu nau pei an pawi cang ko cu a thiang ṭhitumnak nan ti nan palh tiah a kan timi kha an um len. Living together si ko i a thiang ṭhitumnak zei nan tu an ti lengmang mi si. Kha hna pahnih kha an thiang tinak si lo. A wedding kha ṭhitumnak kan timi hi a thiangmi dakaw si. Upat u, respect u tinak kha si. Le cucaah cun a thiang ti nan ti lo awk a si ti le tu hna cu kei hi chimh ka ngai ti maw si hnga maw asilo le mi hmai kha a lo dek si ngol u an ti le e kei ti le ka hei chim lengmang Hebrew holh in cun Salai Hebrew holh in cun ngol ziar ko ti bantuk phun khi si ve mu kha ka ngol a thiang ti hi ka tial ti lo zia tiah cun vei ma cucu an thian hna thian lo pingpang ah ti le asinain a ngaingai tiah cun anmah pahnih kha an thian le thian lo kha biapi lo a wedding hi a thiangmi dakaw si Pathian nih Adam hnak ruh a zuh i cu a ruhmi cu a zuhmi cu a nupi a si termi hi Pathian kut nih dakaw ai tel cucaah cun hi a thiang ti usih ti an rak timi si Nai rawng ah cun Baptist pawl nih khan ah zei si hmanh ah hiti midang bantuk i ti awk cu si ti ne lo tiah an ti i cucaah cun a thiang timi wedding timi kha kan van hlawt i holy matrimony timi kha a thiang ṭhitumnak kan ti tawnmi kha a thiang kha kan hlawt ai. Kannih Khrihfabu nih kan pommi kha zapi nih kan hnu le ka chim cang nain ka van chim nolh la. Baptist nih hin sual ngaihchihnak timi hi kan pom. Cucaah cun hlan lio i Baptist a kan hruaitu nih Kawl pawl zong nih an hmanmi Mirang pawl zong nih an rak hmanmi cu nau a pawi ko nain a kan palh bak hi cu tiah a timi cu minthutnak le pastor te nih a hi thlan camh hnu hna si ahcun lehthahnak tuah ko si a thian le thian lo cu phun dang mu an ti le cucu kan nih Khrihfabu zong nih a hina pahnih hi ve an palh ko tiah kan palh ko an ti si ahcun Khrihfa upa nih thla kan camh hna la le leh kan thah ko hna la kan ti le lehthahnak kha tu tiang kan man rih. Zeicahtiah cun local church autonomy timi kha Khrihfabu nih hin a dik tuk a hmaan tuk tiah kan ruah caah ve kanmah Khrihfabu tein kan hei tuah ve mi kha mah cucu a thian le thian lo kong ah pahnihnak pakhatnak van chim ka duhmi si. A pahnihnak cu baptisma ti hi si. Baptism ah hin Pathian ai tel. Tipil kan in tikah hin mu vei tampi um Bible cang tampi um nan pakhat te lawng ka chim lai. Mathai dal 20 le dal 8 cang 19. Dal 20 le dal 8 cang 19 nak ah va kal u law miphun vialte hna kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u a ti tikah hihi Bawi Jesuh Khrih nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau hin tipilnak pek hi Pathian kut nih hrim ai tel tiah kan zumh caah mi sawsawh nih tipil pe hlah u ti kha kan tinak a si. Cuti ti mi sawsawh nih ti tikah tahchunhnak ah hei ti ko selaw ka hin biakte hi vei tipil in cangmi si mino chairman si le tahchunhnak sawsawh ah khin hei chim selaw vei tipil ing rih lomi kan Khrihfabu sinah hin pathum hrawng va um hna selaw mu tipil ing rih lomi kha ah upa Khrihfa upa kan i manh lo biakte nangmah nih rak pe chung ti kha kan duh lo bia si. Asilole biakte cu va um ko seh anih cu a ngakchia deuh ngai nan sinu nangmah nih rak pe ko ne ti ding kha si lo ti Baptist nih a ruahnak si. Cucaah zumtu kan i khat dih ko nain a pe dingmi pakhat khat hi cu i fial usila ṭha lo maw ti kha an rak ruah caah zumtu kan i khat dih i gawn pipi kan vai hruk lo atu kawn kong kha ka chim lengmang le ka hawi cheukhat cun i hruk tung mu sinain kei hi ka hei hruk duh lo Baptist dik tak va si ko ning ka ti le kai hruk lo le asihmanhsehlaw Baptist nih an rak i hruainak ah hin an nih hi cu tipil pe khotu dirhmun ah dir ko seh timi kha ordination tiah kan ti le cucu a tipil peknak a zei paoh pek cu ṭha la lo tiin tipil pe dingah kan ruahmi si. A cheukhat nih cun aho pek paoh poi lo cu hei ti si selaw ve bawi thlupa nang hi nai man deuh he ani khi tipil rak pe chung ti bantuk na va si selaw amah bawi thlupa rengreng nih khin a lungtling la ti ka zum lo ai upa deuh nih pe ko ti ko la cu le upa deuh timi kha mi zeidah an si awk a si ti van ruah tikah kha hihi cu kan respect mi pastor kan respect mi pastor si khawhnak dingah van i thim ne si ti si pakhatnak ah Bible siang kai mi si lai pahnihnak pastor a tuan lai pathumnak pastor tuannak hmanh hi a tlawm bik kum nga si lai a palinak pastor tuan chung zongah upat awk tlak tein zohchunh awk tlak tein a um lai atu lio kan Khrihfabu kong he chim si ahcun zei kan ti hnga kan Khrihfabu kong kha cu chim lo ko seh midang an um le hmailei ah kan thang lam kan chiat sual la upat awk tlak te a simi lawng kha ordination an hal piak lai ti si le American ram hi American Baptist Churches pawl nih an hmanmi cu ordination hi Khrihfabu nih a pek hna a hal khan hal di area nih khan veihmanh hi association ma an neih lo caah an nei ko sorry convention bantuk an um mi American Baptist Churches of Michigan an ti cu mu a Michigan pi hmanh nih khi si loin kanmah area te nih hin tahchunhnak ah Reverend Biak Lian Thang hi Falam Baptist Church nih an hal i area nih khan interview an tuah a nunnak kha thlaruk chung hrawng an zoh cu hnu ah phung an chimter a zumhnak an hal paper an tial ter le cu vialte an zoh ah hi pa hi cu pek awk tlak a si an ti tikah Falam Baptist Church sinah khan an kalpi kha hi pa hi cu pek awk tlak a si ko cu cu kan zoh le ti an ca vialte an tuah le cu hnu ah cun amah Falam Baptist Church ti khan an pek cucu American Baptist Churches pawl an hman ding si kannih Laitlang cu cun si lo Khrihfabu nih an zoh an zoh i hi pa hi cu pastor pek sorry reverend pek awk tlak si ko hi baptisma hi a pe khotu ah si ko seh tiah timi pa kha cu an zoh dih hnu ah association ah an chim association nih kha pa kha interview an tuah ve kuak a zu maw zu a ding maw khaini a hmawm maw tikor a hmawm maw ti kha ti a nunnak te tiah khan zoh le Laitlang pastor an sual ve nak cu kan hnu le ka chim cang a cheukhat cu kha reverend an hmuh hlan chung thlaruk kha kuak hna nih phiat tikor hna nih phiat khaini hna nih phiat le a thiang ko hi nai rong ai phiat le thlathum chung ai phiat cang le ai phiat kho thai ko la tiah khan Khrihfabu nih recommend cun hei tuah le association nih cun hei zal le donghnak ah pe ko ne si an ti le civui nganpi ah khakha association bak nih pek si Khrihfabu nih si ti lo na pek khawh khan cun an va zuk le va zuk lo cu Pathian hen vai ceih cang an duh paoh an va um ko cang khakha zei si hmanh ah kha reverend timi hna nih hin baptisma a pek awk a si ti kha ma cucu kan Baptist pawl nih kan pom ning a si. Cu si lo i a duh paoh nih ti kha si awk si lo tiin kan ruah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Holy Communion tiah anmah Roman Catholic pawl nih an timi a thiang tiah an ruah vemi hi Bawipa zanriah tuzing kan hman dingmi a si. Le Bawipa zanriah hi Bawi Jesuh Khrih bak nih a kan ti i hihi keimah philhlonak a rak hmang u a ti caah amah Bawi Jesuh thlarau rim hi hika ai tel tiah ruahmi si caah ordinance tiah an timi sacrament an tinak sullam cu si. Le cu sacrament Bawi Jesuh Khrih ai telmi cu kannih Baptist nih an timi cu pakhatnak a zei si hmanh ah Bawipa hi ka khamhtu le ka Bawipa a si ti a zummi lawng nih hmang ko sih. Cu lo ahcun ngakchia sem hna nih kan tuah si ahcun kan dihlak te kan ti si ahcun a laklawh. Anmah Roman Catholic le Lutheran pawl zong confirmation timi an ngei le kum 12 in confirm an tuah hnu ah pei an hman ve ko cu ti kha ti si le kannih cu tipil inmi lawng kan ti. A khua le min ka chim tikah hin mi nih hin an ka buaipi lengmang le khua le min chim lo ka nu le ka chim cangmi si nain ai chikchiah min an um ti dek maw? Laitlang ah pakhat pa nih ah Baptist pawl ti ning hna hi Bible ca chung um lomi si, kanmah kan duh ning kan tuah awk si ko ti le ngakchia sem he Bawipa zan ti a hrawm ko ti hna le hiti phawt si le a cheu ngakchia cu pakhat lawng kha an i tha ti lo le Laitlang lei cu changreu zong cu tlawm ko mu, an i ṭhuam ṭhup lan ei le a nu lei minung kan ting ti lo caw. Cucaah cun ngakchia tein ṭha te i tuaktan loin ningcang te tuah loin rak ruah pa ci tuah lo i mah duh paoh in Bawipa zanriah hna kan mang lai ṭha lo ti si caah a petu zong hi reverend si hna seh, ordination a hmumi si hna seh tiah Baptist nih an tinak cu si. Lei a sawhsawh nan tuahmi si ve lo i kum saupi kum thongkhat le zaruk in a rak thokmi Baptist pawl nih khan an van ruah an van ruah i hitin hitin kal sih ti an timi kha a si ve. Cucaah cun keimah nih cun Khrihfa upa hna hi necktie i ṭaih ko law ka ti tawnnak hna khi Bawipa zanriah pek hi kha a ngaingai ti ahcun Bawipa kan ṭihzahnak va lang seh kan ti duhnak si. Kawlram ah nan theih ko cu te khi tluk nilin ah meithla ka chim cangmi si. Meithla nilin hna khin tipil kan pek tik hna ah necktie hna dakaw kan i ṭaih cu khi tluk nilin ah khin. Kha tipil peknak kha a thiang tiah ruat loin a sawhsawh thil dang sawsawh ruat selaw a cu necktie cu chim hlah. Banian hmanh kan ai huam la lo. A lin tuk cu teh. Bawngbu chung nawh sau nawn pi pakhat a i banian lo bakin tipil kan pek ko hna nga cu. A thiang tiah kan ruah ca tuk aw e a zei si hmanh ah kan ti le necktie te he suit te he tha tein tipil kan pek cu. Pathian upatnak a si. Upatnak a si. Le cucu upatnak hi kan tuah tawnmi hi tuzing zongah kan tuah dingmi hi pathum chung in ai tel. Zaangfah tein a pahnihnak a donghnak kha ka ti a donghnak sang lai dah tiah ka ruah. Cucaah cun zeicahdah Baptist Khrihfa nih pastor te kha ordination an halpiak hna tiah cun a mi zei paoh nih kan tuah dingmi a si rua lo tiah hi cu an tuahmi si caah a si. Atu atu nai i ka chim bantuk khan pa pawl he cai ning deuh nu pawl hna nih hin eh kha tu zing cu pastor te kan i man lo le zing zing nangmah nih Bawipa zan he kan pe ko hei ti u sila hana nangmah nih kan pe ko ti u sila au thla lungtling la sihmanhsehlaw ordination a hmu ciami nih tiah reverend ordination a hmu ciami kha reverend kan ti le a ngaingai ti ahcun reverend hi kanmah le kanmah zong nih kan i ti awk si lo mi tu nih an kan ti awk a si. A cheukhat cu reverend kan ti lo tikah an thinhang tuk. Rengkun LBC ah voikhat te ka ton ve balmi cu Pu ti khi min kan min ah hin Pu Lallungmuan hei ti bantuk maw Pu Zanawl Pu Mangbawi hei ti bantuk kan ti tawn hna khi aw pakhat pa cu a min kha vei mirang min in ai thok le kan naupa pakhat nih mirang min ai thokmi kha cu Pu ṭheh lo zong a poi lem lo tiin a rak ṭial sual a thinhang tuk cu pu nan ka ti lo tiah mu kanmah nih kan duh le kan ti la kan duh lo le ti lo si ko cu a duh si le a min ah pu i sak ko seh ca pu a duh ahcun si lo maw Reverend zong cu cu si nan duh le nan ka ti la nan duh le ti lo si ko Reverend ka duh ahcun ka duh le Reverend te kai sak ko la mah cucu Reverend ti lo ruang hna i pastor te an ingpuan khi anmah an palh sihmanhsehlaw nanmah nih nan ruah nan ruah i anih hi cu upat awk a tlak ko cang caah Bawipa zanriah zong kan pe ko seh nan timi nih cun cu kan in pek hna la te. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa zanriah a petu pa nih a zei si hmanh ah hihi cu ha a thiangmi dawh si hi. Bawipa ai telnak dawh si hi, Bawipa kut neh dawh si hi. Necktie te van i ṭaih deuh u. Laitlang le bang ahcun ve Lai khawt bak do an ti cu. Ka lai khawt tiang tiang na cu kai ti theng lo. Sa Cheu nih a kan chimhmi kan hnulei a kan chimh bal cang hna kha Rangoon LBC bak ah a chim cu. Ah, Siaci an chungkhat pa min kha ka van philh le Thantlang Siaci donghnak a ṭuanmi pa kha tlangpi pa kha min hong si cu. Ṭhanawn Siaci Ṭhanawn khi an chungkhat kan chungkhat si ti cu kan chungkhat a si le. Ah, a fa min Hawe Cakam ka va leng ti cu UPC kai ṭhial lai ah ka va leng le Cakam pa cu UPC lu dingah ka va sawm ti. Cakam pa zei kan ti hnga UPC ka lut la le kanmah le kanmah kan i vei lo ahcun kan i upat lo ahcun a si kho lo. Hong lut ve ko. Cu lo ahcun kan keimah hna pastor ka si ṭung i minung kan tlawm tuk ah si ahcun mi zong kan chia la zei kan ti hnga nang ci zong na si le hong lut ve ko tiah ka va sawm ti cu. Ca kan pa nih a ka ti a ce ṭhio ve. UPC hna ahcun maw na ka sawm na thei lo tuk hi teh kannih Baptist cu aw Zarhpini zing pum i aw Bawipa zan riah kho kheng an van hun i lai angki he kan van i ai i cu Bawipa zan riah kan van phawt i a thi a chuakmi timi hla kan sak cang an cun aw kan ropui tuk cu teh nan ni zu phisi bantuk na lunak sawm tiah a rak ti timi kan chim bal cang na ka aw khatiang tiang rumro kha kei kei timi si ca kan pa cu biachim thiam tuk mi si le mu nan theih cio ko cu ca kan pa kong a thei mi nih cun vei mi ṭha kha bantuk biatluang biazatla chim thiam ngaimi si. Khatiang tiang kha kan nih nih kan timi si lo nain a zei si hmanh ah zapi zong kan in upatnak hna hi Bawipa zanriah zong kan upatnak ah le a khokheng hrimhrim zong kan upatnak caah hin aho paoh zong hi Bawipa zanriah hi Khrihfa upa nih cun thuam dawh te necktie deuh te zong va si ko seh asilole necktie si lo hmanh ah zohchia khan thupi cun hong hlah u ti khi kei kei ti tawn mi si. Sport shirt he nau nih cu sport shirt hmanh sport shirt sawh si lo i khep kalnak ti bantuk in ah Bawipa zanriah pek ding kha kan hei duh lo bia kha si. Dawh deuh te he um bia kha si ko. Cucaah cun zeicahdah Bawipa zanriah kan hman tikah pastor te kha Khrihfa upa lawng nih an bawmh hna tiah cun a bawmtu zong hi Khrihfa upa si hna seh ti si. Voikhat te cu kanmah Khrihfabu zong nu kha vei Khrihfa upa kan rak si bar i Rengkun LBC hna ahcun nu pahnih rimrim i tel hna seh ti si le nu pahnih an i tel peng le khakha Bawipa zanriah zong an phaw ko. Cun Bawipa zanriah zong hi oh sorry thawhlawm zong an khawl ko e. Sinain kha tu kha cu kannih Khrihfabu kan hei man lomi kha kan ti awk si ka tinak si lo kanmah le kan ti ding in va kal ve ko seh. A pathumnak zeicahdah tipil pek tikah pastor te hi thuam ṭha deuh kan i thuam ka chim cangmi kha si. Tipil peknak ah Pathian bia um ti kan ruah caah a si. Tuzing ah kan hman dingmi Bawipa zanriah hi atu nai i ka relmi Baibal ca Paul nih a timi ah khan nanmah le nanmah i check ta u law a ti. Nan i check ta dih hnu ah khan nan ruah dingmi cu amah Baibal ca ka rel ti lai lo caan um ti lo caah hi nan ruah dingmi cu nai check i na sual bupi in zei rel lo bupi in hi Bawipa zanriah hi zei na rel lo bupi in na va hman ko si ah khan cun sualnak ah dantat chih ka si ti kha nai theih awk a si ko a ti. Pathian biaceihnak kha nan huah ko lai a ti ko he kanmah le kanmah kha ṭha tein kan i dah hmasa ahcun Pathian biaceihnak kha kan huah lai lo. Mah le mah kha i dah hmasa ding si. Kanmah le kanmah tu kha i dap hna selaw tuzing Bawipa zanriah kan i hrawm tik zongah hin a va si khawh a si ahcun cu kan i dahnak lungthin put he Bawipa zanriah kan i hrawm si ah khan cun Bawipa nih a kan co lai. Cu lo ahcun a cung ta kha ka van rel lai. Zeicahtiah chang kha ei i hrai in a din tikah Bawipa pum sullam kha a hngalh lo ahcun ei a din ah khan biaceihnak a ei aa din chih cang. Bawipa pum sullam kha na hngalh ṭung lo i na din na ei ahcun kha biaceihnak kha a dinnak kha biaceihnak kha na ei na din chih cang ti si. Biaceihnak chungah kan lut sual lai. Kan luhnak hnga lo kanmah kan lungthin cio kha i dap usih law Bawipa zanriah hrawm hna sih tiah tuzing kha sawm kan duhmi hna si. Tampi kai lawm.